Tournai devrait nous apprendre à mieux prononcer les couleurs. Naissance de la tapisserie tournaisienne au XIVe siècle. Et on cultivait déjà la Garance pour en tirer ce rouge vif. L'indigo venait de Gênes. La gaude pour le jaune venait du nord de la France. Ces couleurs dominantes, mariées à l'alun de Turquie, Donneraient les plus de 153 couleurs capables d'imaginer un roman. le roman de Roland, l'histoire de Gédéon. La vengeance d'Hercule. La listière au fuseau se basera sur un carton qu'elle pourra parfois elle-même réaliser. Des fils pairs et impairs pour mieux les croiser et appuyer sur la pédale. C'est qu'elle travaille en haute lisse, Hachure, perfilage. tassée au peigne, rentréture. J'y comprends pas grand chose, mais je sais que aller et retour du fil de trame entre les fils de chaîne s'appelle duite. Bravo! En tout cas, dès qu'elle le It's Jesus Christ. And there's this one as well.